Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Kali ini kita mancing di parit, di selokan kecil, cari ikan wadah. Ini jarang. Kita persiapan dulu. Spotnya ada di bawah sana. Ke sana. Itu spotnya lumayan bagus. Kita coba mancing di sana. Kita pindah spot, kita ke atas lagi. Cari spot yang sip.